nukkhana belai khana naithok tal khatini tamningke talni tolao athukri kolsa norokni mobile bo ambo haino wngkhana mobile whatsapp status rogo tei facebook rogo ani urole pura kupulung kha boi wngkha whatsapp status rok relaimani kaisa kaisa khe hai naithok tei haidi tini belai khana special ani whatsapp role pura wngkha joto status laimani norokni aro bo haino tongkhana haidi ani boi relaimani kupulung naithok naithok khe tamningkhe obo first time na haidi belai khana whatsapp tei obo hai facebook rogo kupulung khana ani rong haino aro bathai hingda hana tamningkhe tini hai special nainimani nukjakku hai ma tongo busung naithok talni tolao athukri kolsa chungjak tini belai khana special hinmano tini hor tamningkhe obo hai nungmani bo special nango.